Apa kabar? Al. Al. Bangun, Al. Dorang mo lia Al pe idong. Al. Mama punya Al. Bangun. Dorang mo lia Al pe idong. Tante Lala with Aliansyah di malam ini. Al. Al, ini iko idong mama pe idong, kang. Ini versi Tante Lala. Ini versi Tante Lala, guys. Kalo Aulia versi depe papa. Alhamdulillah so basehat. Iyo sayang, alhamdulillah so ja basehat. Iya dong. Depe mama pe kuah paling banya. Oh, kuat tu. Eh, sabantar batoto, eh, jang baminta toto, kasiang, jang orang so mo sange. Jang itu setang-setang putar deng laki-laki muka tele so mo sange. Mo lia mama punya toto. Apa sayang? Ya Allah, baru babilang napa de su. Ayo susu, biar susu, eh. Eh, susu, susu, susu. Eh, aning ini. Botolo hutumu di mana, Andre? Botolo hutumu di mana? Biji tolormu di mana? Botolo puntingomu di mana? Eh, kase basusu ju. Iyo, ada ini, ada se basusu ini, ya. Biji telemu di mana, sayang, ah? Kapan mo bahamil ulang? Nanti tunggu deng ngana pe papa. Sayang, halo An. An, Andi apa itu, eh? Nanti mo tunggu deng ngana pe papa, baru Tante Lala mo hamil ulang. Au ucumai, au ucumai. Tante Lala, halo sayang. Semoga sehat selalu. Halo Sumi Arusumi, makasih. Sehat selalu, Tante Lala. Amin, makasih. Si Manam Piring. So brapa minggu itu ade dang? Dari tanggal 12 Februari. Skarang so 3 Maret. Hamil laki-laki kemarin cantik, Tante Lala, eh. Iyo, saya tidak tahu, sayang. Eh, kasiang tadi Ciska mulai lia komentar. Eh. Tatap rame kari aer kita. Di Haya-Haya, pa Ta Erni, pa Nene Cira. Nene Cira di rumah li Nene Erni, Erni Buloe. Pe ganteng kang, iya dong sayang. Tante Lala pe tabu yang paling banyak. Uh, kasiang. Al. Tante Lala, halo. Kalo operasi bagimana depe rasa sakit? Sakit maksudnya? Namanya kalo mo operasi, kalo buat Tante Lala, dia kalo normal, kan Tante Lala dari normal ka operasi. Kalo mo bilang normal, Tante La deng operasi so kurang sama, sayang. Pokoknya kalo untuk mo bilang normal, yang ini di normal itu pertama memang saki-saki, saki-saki, pe abis melahirkan sudah klar. Itu koma memang normal, memang saki skali kalo mo datang depe mo melahirkan. Itu memang dapa rasa saki skali. Dia mo putar sampe blakang, dia mo ondo ini pa Rafa deng Rafa pe kaka. Memang babataria Tante Lala, oh Tuhan. Ah, kalo bedanya operasi, dia mo operasi kan, kalo ada mo rencana operasi, nyanda mo, belum tunggu saki to, nanti pe abis operasi itu baru dapa rasa depe saki, oh Tuhan. Pokoknya mo eraks, mo sesar sama, cuma lebe bagus si eraks sih yang Tante La rasa, karena memang depe proses pemulihan capat, cuma ya tergantung fisik tubuh no, rupa Tante La baru-baru dang ini. Sampe dapa nintau bantahang ka pikiran, ka asam lambung, ka GERD, anxiety, tau lei bagimana, pokoknya so bercampur aduk. Halo, bareng keluarga, ya, makasih, Upi. Nda baasi, ade? Ada sayang baasi. Kong kita musti mo kase toto lei di sini. Kong ni pe laki mo sange, awas, eh. Mo datang cari pa Tante Lala. Tante La pe toto tapancar-pancar depe kua. Ade baasi. Cuman karena lagi ada dendam-dendam, ini dendam membara ini tidak boleh mo kase asi pa ade. Sabantar ni ade so bahungo-hungo to, so makang-makang kerikil. Jadi, ngoni bastap di luar, eh. Nene Cira. Nene, ada bastap di luar poli, ya. Baru so hamil ulang, Tante Lala. Nanti mo tunggu deng ngana pe papa, eh. Kita heran ngoni pe putar-putar. Eh, ngoni mo minta kita mo hamil, eh. Jatah hemondoli umbulio ti mongoli, ya. Hemondoli bapumu ti mongoli, ya. Hemondoli bapumu ti mongoli, ya. Jao ada bua. Jao ada bubo ti komentar li mongoli ti, ya. Jatah hemondoli umbulio. Tante Lala sehat bersama. Halo, Vika. Makasih. Cowok apa cewek, Tante Lala? Kasiang kita heran ki ada tulis-tulis ini nama Aliansyah. Eh? Ini orang-orang ini dia. Dorang mo kase gila ta pe pikiran. Tunggu, eh. Eh, tunggu. Au usumai, au usumai. Au ta uta, au ta umai. Cira so mo bobo? Ya Tuhan, Al baru so mo bobo jo, Al. So nyanda papa bagini torang so mo bobo. Tante Lala, iya makasih Wati Sugeha, kana di bijimu. Lala ce, halo Ci Olan, Yolan Wulan, kana di selangkanganmu Ci Olan. Halo Kifli, halo ade, kakak sehat selalu ne. Amin ade, makasih Kifli sayang, so boleh pulang ngana, setang putar, sudah jo balama-lama di sana. Ngana pulang kamari, napa ngana pe ponakan deng kita lei mo lia ta pe ponakan, Zulkifli Antule. Tante Lala pe admin endorse, capat pulang kamari ngana. Ini kita so mo abis, so mo sehat, so mo aktif ulang kita, Kif. So mo aktif ulang kita di endorse, napa ta so mo sehat, insya Allah. Ci Olan, torang pe Ci Olan, Tuhan, Tante Lala pe big boss ini yang pegang tambang. Oh, yang pegang tambang di mana, eh? Apa dulu depe, di mana dulu itu? Di, kasiang, Ratatotok, yang pegang tambang di Ratatotok, torang pe Ci Olan dengan Ko Yongki Waloni. Berapa berat badan ade? Nintau le. Ini dia baru 21 hari sih. Ada lahir tiga koma berapa? 3000, 3000. 2370 ons. Panjang 44 sentimeter. Nintau skarang so barapa. Pokoknya dia so lebe gaga, so lebe ganteng. Al, lia de pe idong, guys. Odo, babadiri dia punya idong. Ini komang versi Tante Lala. Ini versi Tante Lala. Ya. Kalo Aulia mirip de pe papa. Ini versi Tante Lala. Ini Tante Lala, guys. Nyanda ada Rafa, nyanda ada Au, nyanda ada Pian. Ini versi Tante Lala. Kalo Au yang persis skali de pe, biasa de pe kembar. Duh Tuhan, duh Tuhan. So dapa lia manusia kiapa? Berarti kemarin kita dapa lia setang. Al sayang. Minta sadiki idong. Oh iyo dong, dia iko Tante Lala pe idong. Jadi kalo Tante Lala ada mara-mara, idong jadi lebar to, makanya de pe idong lebe tinggi. Dia sama deng Tante Lala, guys. Dong lia Tante Lala pe idong babadiri. Oh Tuhan. Masya Allah, ganteng skali. Iya dong, tabrak kaula. Doa-doa kamari torang mo sehat-sehat, mai anak. Tante Lala ini ada basandiri. Tanya-tanya pa Alfian, Alfian masih pa de pe kampung ya, masih ada di panti jompo. Masih ada suruh urus dulu. Jadi kalau untuk Rafa, Aulia lagi di Manado. Tante Lala ndak bisa ketemu sama mereka bertiga ya. Karena kenapa? Karena akan bantahang sayang ya. Akan hilang-hilang napas lagi Tante Lala. Jadi kalau yang ini biar Tante Lala mo bekeng merah, Tante Lala mo bekeng biru, to. Tapi Tante Lala tidak tahu di dalam hatinya sayang ya. Kami kan, apa, kita tidak akan tahu dalam hatinya itu seperti apa ya. Cuma dia tetap sabar dengan Tante Lala to. Ini kedua dari Rafa ini sayang. Mama punya cantik. Mama punya sayang, mama punya raja, mama punya king. Do baba urat tu tangan tante. Iyo, oh, sudah juga kasi. Kasi ini orang-orang ini dia tanya jaga baca-baca tu yang laeng-laeng, tau kiapa ni setang-setang. So ba heran-heran di tangan ba urat-urat. Kiapa so tangan ba urat-urat? Maksudnya kalau tangan ba urat-urat kiapa? Kong kiapa ngoni nda ada urat so? Taheran kong cuma urat apa? Cuma urat apa yang pong urat malu? Dorang komang lei kita pe urat. Tata kiapa so ta kalau ba urat-urat bagitu kiapa? Tadi ada ba live di FB 1, dong ba bilang lei ba urat-urat. Ini lei di sini, dong bilang lei ba urat-urat. Kiapa so? So kurus to, jadi so timbul urat. Ah, atau urat-urat kuat marah. Coba urat. Oh iya, maksudnya bilang ta pe tangan, ta pe tangan ba urat-urat. Karena pengaruh so anu, turun badan ngana. Langsung bikin takut. So turun jadi so mo timbul itu urat. Ta kira lei so kiapa kalu mo timbul urat. Co sa dia kamari aer, langsung jadi pikiran. Ini ta bincis kayak ta mo orang ta mo, tunggu eh, tunggu. Kita heran ba komen-komen urat-urat ta pe tangan, kiapa ngoni nyanda ada urat, ha? Cuma urat malu, ha? Nda mungkin kong cuma ngoni pe tolor yang ba urat. Huh, kasiang. Tante Lala itu boneka atau bayi asli? Datang cek jo setang, eh. Datang cek, eh. Putar, eh, poloi angus. Juga sama bobo. Oh, mau buka. So abis Ella itu, Ella. So abis bagaimana, apa masih ada? Dia ini kuat sekali basusu. Nenek so ah. Halo Mami Fei, Fei Hasiru, halo Mami. Dapa salam dari Pa Aliansyah, Aliansyah sudah ganti ya. Aliansyah Makarena ya. Tante Lala, maksud itu kumat itu so dengar-dengar tu bagitu, sudah jo, nda usah ja dengar tu bagitu. Nyanda ada yang dengar setang, eh. Ngana, Kau ini otak kamu itu di mana? Di sini komen. Jadi di sini saya baca. Hah? Masa saya dengar kalau ada yang bilang-bilang, kalau ada yang bilang-bilang kasi-kasi dengar Tante Lala macam-macam, so lama ada lempar deng apa? Deng apa remote? Remote pe bahasa napa pi lempar deng remote? Ini mata ada standby bagini, kong dorang bilang tangan baurat-urat. So lawan tu dong pe tolor, kiapa cuma ngoni pe tolor yang baurat, kong Tante Lala pe tangan ada urat, nah? Talalu pambaheran skali orang, so tatau orang ada turung akang badan, bapusing-pusing deng tangan baurat-urat. Dong pe suka itu dong pe tolor yang baurat. Sama deng so nyanda ada urat malu. Kita benci skali. Udah minum air dulu. Hah? Apa yang so mo tutup? Tidak. Jendela dapat cas. Coba anak poli tante ini, iker patah-patah. Huh, kasiang eh. Kiapa ini iker ini eh, coba anak poli ah? Kiapa kira ta pe anak so berapa? Ini so katiga ini yang hidup. Kalau yang hidup tiga, kalau itu dua itu ada hidup paling so lima. Mo tambah anak deng ngana mari sini. Tante Lala mo hule-hule kamari pa ngana supaya jadi ganap stenga lusin. Kita heran orang-orang ini dia eh. Abis itu so musti mati ini live. Banyak selamat. Ah, begini dong komennya. Halo Erginoga, banyak selamat. Anak yang soleh, amin. Ah, bagitu kwa itu. Makasih Ginoga. Doa-doa kamari yang terbaik ini mo bilang mo heran-heran. So samua yang baurat, eh. Rupa tu nyanda urat malu jo ngoni. Atau cuma ada kabel pa dorang pe diri sto, eh. Kita heran cuma ada kabel sto pa dong pe diri, nyanda ada urat. Makanya dong heran. Itu lalampa dari pa sapa, Tata? Eh, Nene. Pak, dari sebelah. Dari pesta. Nimbole mo makang baras pulo bagini langsung nae. Ini beras pulo bagini tu biking asam lambung. Eh, Tata buka ka sana, kwa depe daun, napa dia da makang-makang, napa nyanda taisi, eh. Ati olo, eh, cuma dia ja isap-isap. Dia mo layani tamu. Buka ka sana, ah, tu ibu cuma dia isap-isap, dia iko ngana pe baisap, eh, Tata, eh. Makang ka sana gigi, gigi. Kiapa mo gigi, gigi? Kiapa mo isap-isap? Dia tidak mau buka, no. Buka ka sana no, bo dia mo isap-isap, eh, ya Allah, iko pa Erni do, eh, pa Nene Erni jago baisap, eh. Sapa-sapa deh, eh, sama cari bapa baru, eh. Pa Tete Amin. Goyang bentuk, goyang bentuk. Ya Allah. Halo Tante Lala, Tante. Ada pasang KB IUD tu, tu. Oh, sama deng tadi ini komen. Tante Lala ada pasang kata KB IUD, kita punya kata ada USG tiba-tiba ilang. Dorang babagi, dorang ini dia tambah-tambah kamar, yang biking pikiran. Masa kata ada pasang IUD dia punya kong tiba-tiba ilang. Eh, itu so isap itu depe. Depe mata satu so isap. Lagi kita punya bagitu. Eh, pe mai bae-bae ta, eh. Baru beso suru USG ulang torang pe IUD kage so. Mar nda ah, kita belum baku nae deng Alfian ini mo, masih ada marahan. Tata butul so ta mo kalo KB IUD itu mo ilang. Pe mai deng dorang ini nyanda pe war-war jaga ko jaga bakomen. Tae beso ba USG di apa, di klinik. Ta Erni, eh, Nene. Eh, beso ba USG, pe mai butul so ada KB IUD. Ini ada KB IUD mo ilang. Tidak ada, napa so 1 tahun ta punya? So 1 tahun 5 bulan yang ti ada. Iyo, baru maksudnya terakhir ada bapriksa ini kapan kage so ilang? Tidak ada, belum bapriksa. Ah, itu so ilang. Ish, ish, ish. Kage so ilang sto Tata. Nya pe war-war dorang ini, riki KB lagi dorang mo se dengar pa kita mo ilang di puru. Sedangkan ibu babakunai-bakunai deng Alfian, masih ada marahan. Dorang mo sumpa-sumpa mo ilang di puru. Ayo, kase abis jo, ade. Nintau kage cuma depe, nintau kage pas ada bakunai kong talempa depe laki ka bagimana. So langsung di lambung. Apa, oh iya, mo bikin mati bagitu ada. Iyo, KB IUD kalo ada pasang. Tidak ada, kong so di mana? Kadang bagitu itu mo ciri. Oh, iyo, mo ciri. Iyo, kalau Oh, nana, wow, berarti. Bakincing ada haid. Baru so mo tai ini kamar. Ada orang bagitu di sini, orang di gunung sana. Oh, iyo. Dia kurang ada hela, no. So tai ini kamar, so ta kaluar, dia bakincing. Oh, iyo. Astaga, eh. Baru depe laki jaga dapa rasa, karena cuma mungkin terlalu rendah atau bagaimana. Baru makanya. Ya Allah, ya, apalagi ini belum Alfian da cuki, belum Alfian nae-nae ini, astaga. Ini Alfian pe sama deng apa? Su sama deng pisang Ambon, sama deng apa? Di situ jo, di situ jo. Sama deng ikang kabos. Baru nyanda mo patah di dalam, nyanda mo ini di dalam itu, Tata. Kalau orang lain punya, dia dapa rasa baru. Nana Wan to bagi makang kita basama-sama, kang ini belum pernah basama-sama sih. Kalau torang punya tidak ada. Ayo, nyanda ada. Aduh, eh. Pemain deng doi su ja beking-beking tako. Hah? Jarang-jarang orang baku dapa. Oh, iyo. Kasi apalagi kita iko su sehat bagini sama deng kuda dua-dua. Huh? Tante Lala, sapa ke KB Ayudi so 6 tahun. Belum lama ada cabu, pas cabu kamari saya pe KB Ayudi. Tuh, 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 tuh. Ya. Kasiang su stenga mati balia komentar. Apa dia punya itu, eh? Tunggu dulu. Sama, aku juga hilang. Ngana pe setang deng ngoni, eh. Taherang ada ilang-ilang KB Ayudi di dalam purung, mo bilang-bilang pa Tante Lala, eh. Dop so kosong. Iyo do, eh, astagfirullahaladzim, eh. Iyo do, eh, so riki so kosong, oh Tuhan. Riki so kosong ini dop do, eh, ya Allah. Eh? Nanti orang ada togor. Maafkan mama, nanti orang ada Berapa tahun nggak punya? 10 tahun, mar paling cuma sampe 8. Iya, no, maksudnya 10, dia maksudnya depe, walaupun torang mo cabu sampe 8, cuma sampe 8 tahun, tapi depe obat di dalam kata sampe 10 tahun biar torang belum ba-KB. Iyo, mar tau, eh, cuma bagitu sih dokter bilang. Soalnya banyak yang bilang cuma sampe 8 tahun baru mo cabu, tapi depe efek sampe 10. Belum mo dapa anak. Ada barika-rika, dia bilang, "Ibu, 8 tahun ya, jadi ibu bebas dengan itu." Kan kita masih mo sampe ka sana, dong. Ka 8 tahun itu. Saya itu, Temar. Iyo, kan? Insya Allah ibu sehat-sehat. Baru kalau mo mati kamari, dia bawa dorang mo cabu IUD. Dong so nya mo cabu. Berarti mo ba sampe mati itu IUD. Ih, Temar dong. Bilang, "Masih mo dapa sampe ka sana itu 8 tahun, masih, insya Allah ibu sehat-sehat, ha?" Kita heran ini dokter-dokter pe canggih ini, sampe di dalam kubur bawa tu IUD. Pokoknya itu ibu kata siap bebas bersama bapak berenang. Oh, iyo. Oh, kalau bagitu song suru-suru menyelam jo, sudah jo pi nae-nae. Mo suru menyelam pa Alfian. Sabar, eh, sabar. Tergantung cara bapasang, Tante Lala. Aman-aman. Kemaluan yang lain orang kan jaga lewat itu tuh, kemaluan, torang punya lewat luka tuh. Lewat luka, iyo, torang punya kan ada operasi tuh langsung. Ada tuh yang jaga ciri-ciri. Jadi tataru bagus depe ini, sekarang itu. Kalau itu lewat ini cuma dengan dia jaga antar dengan alat. Dia ja antar deng alat, kang, kalau torang punya kan masih tabuka. Iyo, masih, iyo, itu, no. Ada tu yang lain punya jaga tacabu, tu setang dorang punya bilang dorang punya jaga ilang. Pengaruh itu bagimana nyanda mo operasi sementara langsung pasang, eh? Itu depe anu. Tata pe banyak skali ini luda ini di ati olo. Pe banyak skali luda depe muka. Apa? Banyak skali luda. Ya, ini itu apa? Tidak, karena kita bawa cerita. Kupas-kupas depe ini, mo ba kupas dia yang ini. Pergantian. Eh, dia tidak pernah minum itu daun tomat dengan rica. Di Manado ini padahal. Iya, apa itu bunga? Tata besok kase minum akang. Eh, kita tako uting. Oh, iyo. Mesti orang tau-tau, eh. Cita-cita dia ada di kamar, tapi tante saja. Dia ada lagi ada polo, tidak tidur. Oh, iyo. Dia bilang begini, "Kasih tinggal tu kata kasih merawat." Kita cik orang tua. Ini padahal baku dekat dengan kita. Dia mau lihat. Baru, oh, iya. Tadi dia Atau kita semua suruh jaga jo pa dia, kunta kamnado, eh. Atau ta kamnado. Mar tetap dia, tapi bukan mo kase. Tidak, mau dia mau, dia mau jaga. Yang penting kirim susu dan Iyo, no, iyo, no, harus. Dia ada pi kamar tadi. Ini, ada hal ini, dia bilang, Oh, iya. Ada anak, ya. So basar-basar, so ada cucu. Oh, iya. Oh, sudah jo banyak anak bagitu. Dia buka ge. Dia, iya, maksudnya, iyo, belum depe cucu-cucu, dorang so mo bae ini akang pa dia ini. Tukang jaga ade-ade. Cuma bakontrol, oh iyo, insya Allah. Aman KB IUD lebe bagus. Nya juga pake KB implan, KB susu, sudah jo. Kage lama-lama so muka jantung, oh Tuhan. Bagitu jo tata eh. Ta le so bobo. Oke guys, terima kasih untuk kalian yang sudah menonton. Mari mau cuci kaki, jangan itu. Terima kasih guys. Ini versi Tante Lala. Cuci tangan dulu, ada. Makasih, bye bye.